ert að segja mér að í Keflavík sé besti flugvöllur í Evrópu? Algjörlega. Ég segi ferðamönnum oft að við séum með hreinasta loftið og besta vatnið. Nú, við erum með besta hestin ef maður telur gangtegundir. Flesta farsíma og stórmeistari í skák miðað við höfðatölu. Mest af hreinni orku og fallegasta kvenfólkið miðað við höfðatölu. Takk fyrir. Getur maður þá ekki sagt að flugvöllurinn sé jafnvel miðað við höfðatölu bestur í heimi? Keflavíkur flugvöllur. Besti flugvöllur í Evrópu.